Ассалаумағалейкум, қайырлы кеш. Бүгін Алматы қаласында болып жатқан Ташкент қазақтары турнирінің финал ойыны. Финалда Газалкент командасы мен Алимкент Газалкент командасы мен Азатпаш командасы. Ешкім кетпей, финалды көріп атыр бәрі. Ал кетті. Бұл қазір инстаграмда прямой эфирде кетіп отқан запис. Қазір Ташкент қазақтары турнирінің Алматы қаласында болып жатқан финал ойыны Газалкент және Азатпаш. Бірінші тайм 0-0. Азатпаш ақта ойнап, ақ формада. Субтитры сделал DimaTorzok.
Thank you.
Бірінші тайм 0-0. Финал. Газалкен, Азатбаш. Отходим! Yeah.
карточка. Сары карточка. Счет 0-0. Екінші тайм. Пенальти көреміз ғой, жұмы. Yeah.
пенальти көреміз қазір. Пенальтиді қазір эфирге кіріп шығып қайтадан қоямын. Егер көрем деушілер болса, көрсін.